Moien! Mol kucken ob ech erëm do sinn. Ah, nach net. Wou ass dann de Clip? Lëtzebuergesch léiere Videochat Nummer 8. Hei sinn ech en ass live. Ja, ech maan den Toun ewech. An dann Top Chat leeft och. E Sharing um Facebook. Eieieiei, elo hunn ech de Facebook erëm verluer. Wou ass de Facebook? Lalalala. Einfach ze vill Fënsteren. Facebook. Voilà. Public an da maan ech hei de Link. Sou, lo gesinn och meng Kontakter op Facebook de Livestream an natierlech och nach ee bei Twitter. Sou. Lëtzebuergesch léieren. Videochat Nummer 8. An dat ass rtl. Kréit dann och de Link geschéckt. An den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Voilà. Tweet. 8 Auer. Ech hoffen et huet elo alles geklappt. Da ginn ech mol kucken ob een am Chatroom dran ass. 10 Leit kucke schonn. Super. Leyla, Sarah, Moïse, Moien Här Jérôme, d'Fanny ass och erëm do. I believe Emmanuel, Moien Här Jérôme, Ricardo, Moien. D'Mary ass erëm do, super, merci. Gabriel, Shirley, Fadia, moien. Merci datt der komm sidd, moien Batol, gudden Owend. Hutt der de Mail krut? Dat freet mech. Moien alleguerten. Dir sidd déi allerbescht. Said, moien och. Dat freet mech, datt der mech net hänke loosst mat mengem Videochat. Said, wéi geet et mat Corona? Dat ass déi falsch Fro. Fatia, wéi geet et Iech? Ech maache wat ech kann, he? Ech bleiwen doheem. Ech hëllefen anere Leit andeems ech doheem bleiwen. Mee ech wëll awer och Iech hëllefen, all déi wou Lëtzebuergesch wëllen, mussen, däerfen léieren, also riese Kompliment. Mary, gëschter hat meng Schwëster mat dir de Cours gemaach. Schéine Bonjour un deng Schwëster, Mary. D'Sera ass och do, gudden Owend. Said, ech och. De Cours huet hir gefall. De Cours huet hir gefall. Moie Pascal! Jo, dat ass d'Zil, hein? Datt et Iech e bësse gefält, datt Der eppes dobäi léiert. Salut Alexandre! An wat soll ech nach soen? Dass mer iergendswéi awer a Kontakt bleiwen, he? Moien Andrea, moie Chiara. Bon, wat wollt ech soen? Haut den Owend maachen ech e klengen Test. Also haut schwätze mer iwwer de Passé composé. D'Vergaangenheet also an och. Iwwer d'Inversioun. Dat ass e Videochat, deen ech hale fir meng zwou Klassen um INL. Dat ass Niveau A22. Moie Katja! Mee der kënnt roueg alleguerte matmaachen, nokucken. Ech hoffen, dir léiert eppes dobäi. A wat wollt ech nach soen? Jo, do geet et drëms ëm d'Vergaangenheet. A fir dat e bësselchen ze testen, probéieren ech haut eppes ganz Neies. Moien Terry, moie Galina. An zwar hunn ech en Invité live bei mir hei a mengem Studio. An dat ass de Marco. De Marco, dee kennt der jo vläit schonn, dee war och schonn heiansdo am Chat an ech hunn hien elo live um Telefon. Marco, héiers de mech? Jo, jo, ech héieren dech tiptop. Moie Gisèle, schwätz vläicht e bësselche méi haart, Marco. Jo, héiers de mech, Jérôme? Ech héieren dech. Ech froe mol am Chat, Héiert dir de Marco? So mol nach eppes. Majo, héiert dir mech? Héiert dir mech? D'Sera schreift jo, Terry, Chiara, jiddweree schreift jo, et klappt, joa. Ech kann also Leit bei mech an de Studio invitéieren. Ass dat net fantastesch? Ech hu mer et geduet. Ech hat e Feeler d'lescht Kéier gemaach mam Feedback, mee ech muss einfach den Toun ausdréinen. Maja, Marco, ech wollt dech froen, ob s du eis haut kanns hëllefen bei der Lektioun? Majo, da kucke mer dat, héier. Well de Marco, hie gëtt och Lëtzebuergeschcoursen. Marco, ech wollt dech froen, wat hues du haut alles gemaach? Oh, ech hunn haut vill gemaach, hein, well et si jo awer elo schonn 8 Auer, hein. Dat heescht, ech hunn elo. Héiers du mech, Jérôme? Jo, ech héieren dech, Marco. Ok, super. Majo, ech sinn de Moien sou, wéivill Auer war dat, sou géint 9 Auer opgestan an jo, dunn sinn ech dunn mol op de mäi Balcon gaang an dunn hunn ech do mol e puer Otemübunge gemaach. Dat maachen ech ëmmer moies wann ech opstinn, dat ass gutt fir d'Gesondheet och. An duerno hunn ech mer dunn en Zitrounejus gepresst. Dat maachen ech och all Moies. Wann et eng kleng Zitroun ass, da pressen ech der zwou, a wann et eng grouss ass, nëmmen eng. Voilà, duerno hunn ech eng Véierelstonn gewaart an dunn hunn ech natierlech och Kaffi gedronk. Wéivill Auer war dat dann? Esou um, jo, um hallwer 11 hat ech eng Visiokonferenz mat engem Schüler an dunn hu mer och e bëssen zesumme geschafft an um, ech hunn dat net alles opgeschriwwen, Jérôme, um eng Auer, ha, um eng Auer hunn ech dunn emol zu Mëtteg giess. An jo, duerno sinn ech awer an de Cactus gaang, e puer Saachen akafen. Jo, an elo? Wat hues de elo kuerz esou géint 7 Auer nach gemaach? Géint 7 Auer hunn ech e bëssen op Facebook gekuckt, Wat do alles nei gepost ginn ass. Voilà, an dunn hunn ech elo weider näischt méi gemaach, weess de, hunn ech elo op dech gewaart, he. Excellent! Merci Marco, dass de eis gehollef hues. Ech hoffen, dass ech dech geschwënn nees eng Kéier däerf hei invitéieren. Majo, wann s de Loscht hues, hein Jérôme? Ok, da kucke mer eis. dat Resultat herno och un, ob et mam Toun gutt geklappt huet. A vläicht och kann en aneren eng Kéier uruffen an da kënne mer hei zesumme schnëssen. Merci Marco, nach e schéinen Owend, he? Jo, schéinen Ciao, Owend, merci au Jérôme, revoir. ciao. Voilà, dat war elo live. Ech hoffen, et huet iech gutt gefall. Villmools Merci Marco, datt s de eis gehollef hues. Voilà, dir kënnt dat herno och dann nach eng Kéier kucken, de Videoclip. Balcon ass maximal, datt mir jiddereen spadséiere goe kann. Also Alexandre, de Balcon ass de Maximum, deen s du hues fir spadséieren ze goen. Mä vläicht hues du jo och e Gaart, da kanns du jo och an de Gaart goen. Op alle Fall, Dir hutt elo gesinn, wéi dat funktionéiert am Lëtzebuergeschen, wa mir zu zwee Lëtzebuerger schwätzen iwwert eisen Dag. Mir benotze bal nëmmen de Passé composé a mir maachen och permanent d'Inversioun. An dat ass de Sujet haut vun dëser Lektioun an dofir hunn ech eppes Klengs preparéiert. Ech wollt Iech dat elo mol weisen. Ech kucken op dat klappt. Voilà, do hutt der hei de Screen. Moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir meng zwou Klasse beim INL, Niveau A2 2. Haut maache mer d'Säit 87 aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Eieiei, do feelt en T, sorry. Dat ass e klenge Grammaire-Résumé vun der Lektioun 5. A wann der dann op déi Säit 87 gitt, da gesitt der, dat ass op ee Bléck, at a glance, En un coup d'oeil. An de Passé composé, dee kënnt der maache mam Hëllefsverb sinn, wann eng Beweegung ass oder den Zoustand verännert sech, Ech sinn ukomm, du bass gefuer, hien ass gefall, mir sinn erwächt, dir sidd ukomm, si si gaang oder gaangen. An de Passé composé mam Hëllefsverb hunn, dee vill, vill, vill méi heefeg benotzt gëtt, Also mat Hëllefsverb hunn. Ech hu gesinn, du hues giess, hien, si, hatt huet geschlof, mir hunn héieren, dir hutt gemaach, si hu gedronk. Voilà. Dir hutt am Buch och Säite 139 méi Detailer zu dem Passé composé. Dat kënnt der da kucken. Ech weisen iech dat och nach herno. An dann hu mer hei d'Tabell nach eng Kéier. Also Passé composé, Verb hunn am Présent plus Participe passé oder Verb sinn am Présent plus Participe passé. Mir huelen d'Hëllefsverb sinn bei dëse Verben, sinn, bleiwen, ginn, geschéien, donc être, rester, devenir, geschéien, to be, to stay, to become, hap, what is happening, geschéien. Verben, déi e Changement ausdrécken, wuessen, aschlofen, erwächen, explodéieren, stierwen, donc des verbes qui expriment un changement, grandir, s'endormir, réveiller, exploser et mourir, mourir c'est un changement de condition, so it's to grow, to, to fall asleep, to wake up, to explode, to die, oder déi en Déplacement ausdrécken, also goen, kommen, schwammen, lafen, fuere, fléien, Mouvement, mouvement, movement. Bei all deenen anere Verben huele mer d'Hëllefsverb hunn. Also enorm vill Verben hunn d'Hëllefsverb hunn. A bei de reflexive Verben, do huele mer och hunn, sech wäschen, sech undoen, ech hu mech gewäsch, ech hu mech ugedoen. Net wéi am Franséischen, hä, do ass et je me suis lavé. A mir soen ech hu mech gewäsch. Bon, dat ass den Theorie fir de Passé composé. An deen anere Punkt vun dëser Lektioun, wat schreiwen se dann do? Moie Mohamed, moien Amadou, dat ass déi Saach mat der Inversioun. Do musst der oppassen hei op déi zweet Kolonn. D'Verb wëll an der zweeter Kolonn bleiwen. Also, ech stinn um 6 Auer op. A wann Der dann hei um 6 Auer déi Informatioun an hei an déi éischt Këscht setzt, op Positioun Nummer eent, dann ass et um 6 Auer an da kënnt den ech, dee kënnt hei an d'Mëttelfeld, au milieu, mee d'Verb bleift op zweeter Positioun. Um 6 Auer stinn ech op. Dat selwecht och bei den Trennverbe, trennbar Verben am Passé, Ech sinn um 6 Auer opgestanen. Um 6 Auer sinn ech opgestanen. Dann bei de reflexive Verben am Présent, Hatt deet sech um hallwer 8 un oder um hallwer 8 deet hatt sech un. Déi reflexiv Verben am Passé, Hien huet sech um 7 Auer raséiert. Um 7 Auer huet hie sech raséiert. Dann hu mer och nach trennbar plus reflexiv Verben am Présent, Hatt deet sech um hallwer 8 un oder um hallwer 8 deet hatt sech un. Trennbar plus reflexiv Verben am Passé, Hatt huet sech um hallwer 8 ugedoen oder um hallwer 8 huet hatt sech ugedoen. Dat ass Theorie, dat ass net einfach. Hei hutt der de Passé composé nach eng Kéier erkläert, dat ass am hannen am Buch. An der hutt och, voilà, e Regruppement, déi meescht, Déi reegelméisseg Verben, déi hunn de ge plus t, laachen, ech hu gelaacht. Mee Dir hutt awer och bei den trennbare Verben, ech hunn opgepasst, do kënnt de ge an d'Mëtt, ech hu geschlof, ouni t, ageschlof, geschwommen, ofgeschriwwen. Also vill Méiglechkeeten, déi fannt Der do. An Dir hutt och hannen an Ärem Buch wichteg Verben, do musst Der hei déi lescht Kolonn kucken, déi ass am Passé composé, do hutt Der och d'Hëllefsverb schéin dobäi. Voilà, dat hutt Der alles an Ärem Buch. Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Dir hutt et jo kaf, da benotzt et och wann ech glift. Dir kënnt awer och mam LOD schaffen, lod.lu. Do gesitt der hei de Passé composé, ech si gaangen, a wann en zwou Varianten huet, da kann een och soen, ech si gaang. Dat war elo vill Theorie, a lo ass et un iech. Lo hätt ech gär, wann der mer e klengen Exercice maacht. Voilà. Welcht Buch benotzt Dir, Jérôme? Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Vum INL, Institut National, schwätzt Dir Lëtzebuergesch? An dat do ass d'Buch A2, Niveau A2. Voilà, ech schreiwen dat dohinner, da gesäit och jiddwereen dat. Sou. Lalalala. Sinn ech nach ëmmer live? Gesitt der mech all? Ja. Bon, also, da maacht wann ech gleeft den Exercice. Saz Nummer eent, Batol, richteg. Ech hunn haut näischt. Gemaach. Der kënnt och soen, eent, ech hunn näischt, ech sinn, ech hunn haut näischt gemaach. Dat geet och. Do si vill Méiglechkeeten. Saz Nummer zwee, falen. Ech sinn haut, nee, net gefalen, och net gefal, Bartol. Dat ass e Schreiffeeler. Meri, Richteg! Ech sinn haut gefall. Je suis. Oh wat, Said, ech kann dat net liesen, wat s du do geschriwwen hues. An dann Numero 3. Dat ass eppes aneschters, Said. Opstoen. Um wéi vill Auer bass du haut Zera, opgesch, jo Gisèle, Alexandre, nee, Schreiffeeler, jo Berthold, dat ass richteg, jo Mel, du hues en Tippfeeler gemaach, also um wéivill Auer bass du haut opgestan oder opgestanen? Nee Michèle, net opgestonn. Numero 4, Duschen. Jo, wat maacht der bei 4? Hues du dech haut? Dat ass einfach, dat ass regelméisseg. Jo, jiddweree richteg. Hues du dech haut geduscht? An den Numero 4, Nummer 5, pardon, 5. Nee Mell, dat ass falsch. Nee, geduscht Mell. Meri, jo, bass du haut akafe gaang oder gaangen? Voilà, déi zwee. Dann 6. Wat hutt der bei 6? Hues du haut Lëtzebuergesch, jo, wat schrei, geschwatzt? Nee. Sera, richteg! Hues du haut Lëtzebuergesch geschwat? Nummer 7, sichen, Hues du haut eppes mat Google? Nee, net gedu net gesicht, gesicht, ja richteg. Hues du haut eppes mat Google gesicht? Nummer 8, liesen, Gëschter hunn ech keng Zeitung. Gelies, jo, alles richteg. Gëschter hunn ech keng Zeitung gelies. An dann nach den Numero 9, Ech hunn haut meng Rechnunge. Nee, bezuelen, wéi ass et? Bezuelt, bezuelt. Ech hunn haut meng Rechnunge bezuelt. I paid my bills. J'ai payé, na, nee, Katja, net bezilt. I paid my bills today. An zum Schluss d'Verb bäissen, mordre, to bite. Mäin Hond huet mech haut, nee, net gebissen, nee, net gebäisst. Allez, Pascal huet richteg, Salva och. Besuddelt? Nee, nee, dat ass eppes anescht, Michèle. Bäisser, Madina, nee, mäin Hond huet mech haut gebass. Voilà. Kucken ech mol, ob der mech nach gesitt. Jo, et gëtt mech nach, ech sinn nach hei. Dat war den Exercice iwwert de Passé composé. Scho 40 Leit déi kucken, formidabel, villmools Merci. Wat wollt ech soen? Dat war den Exercice mam Passé composé. Et gëtt nach vill méi Online-Exercicer. Ech weisen Iech zum Schluss d'Adresse wou der déi fannt, da kënnt der doheem och nach eng Kéier trainéieren. Michèle, Damn autocorrect, jo, Spellchecker, Grammarchecker, et ass alles net esou einfach. Madina wëll froen, Comment écrire juste promener? Spadséieren. Voilà. Sou, deen nächste Exercice, dat ass d'Inversioun. Do musst der oppassen op d'Syntax. Déi verschidden Elementer am Saz, wéi ass déi richteg Reiefolg? Da kucke mer. Fir d'éischt kënnt awer nach d'Léisung, d'Léisung vum Passé composé. Ech weisen iech déi eng Kéier, kënnt der doheem nokucken. Also eent, Ech hunn haut näischt gemaach. Ech sinn haut gefall. Um wéi vill Auer bass du haut opgestan? Hues du dech haut geduscht? Bass du haut akafe gaang? Hues du haut Lëtzebuergesch geschwat? Hues du haut eppes mat Google gesicht? Gëschter hunn ech keng Zeitung gelies. Ech hunn haut meng Rechnunge bezuelt. Mäin Hond huet mech haut gebass. Voilà. Elo den Exercice mat der Inversioun. Do hutt der. Madina, pourquoi quand j'ai écrit se fait spadséieren, un homme m'a agressé, il m'a dit on dit pas comme ça, on dit spazier, spadséier. Jo, kuck op lod.lu. Wat soll ech da soen? D'Leit wëssen heiansdo selwer net richteg, wat se, wéi se et solle soen. Also, Mary, gëschter hunn ech e Glas Cola gedronk. Oh, dat huet direkt geklappt! Hahaha. Also, Exercice Nummer eent, Inversion, Ech drénken Cola, Glas gëschter e An d'Mary hat direkt Recht. Salva, Gëster hunn ech e Glas Cola net gedronkt, mee gedronk. Ok. Dann Numero zwee. Jo. Seet keen eppes beim Exercice Nummer 2? Saz Nummer 2, ee Momentchen. Äh, wou sinn ech da lo hei? Ja. D'Mary seet, Gëschter sinn ech an der Trap, an der Trap gefall. Jo, super. Nee, Batol, net hugefall. Hugefall, dat ass, dat ass e Mouvement, dat ass si gefall. Gisèle, Gëschter war ech an der Trap gefall. Dat geet och, dat ass de Plus-que-parfait. Mee hei ass de Passé composé. Madina, wat verstees du net? Sou, gëschter sinn ech an der Trap gefall. Ok. Dann den Exercice Nummer 3. Saz Nummer 3. Haut, haut hunn ech e Schokola giess. Nee, Salva, du muss oppassen op Grouss a Klengschreiwung. Madina, mail mer, luxtico at gmail dot com. Du muss oppassen op d'Grouss-Klengschreiwung an hei ass den ech, deen ass grouss, dat heescht de Saz fänkt u mat ech. Et ass dës Kéier keng Inversioun, dofir ass et ech hunn haut, jo Philibert. Michèle, dat ass net falsch, haut hunn ech kee Schokola giess, mee kuck hei, den ech ass grouss geschriwwen, capital, so the sentence starts with ech, la phrase commence avec ech. Ech hunn haut kee Schokola giess. Richteg, Mary. Dann den Numero 4. 4. Ja, kee schreift eppes. Alexandre, hues du haut e Bild gemal? Nee, 4 Mary, 4. Maach nach fir d'éischt de 4. Also de 4. Weess keen d'Äntwert? Hues du e schéint Bild gemoolt? Jo, do feelt e Wuert. Nee, den net, do ass keen net. Amadou, do ass keen net. Hues du haut e schéint Bild gemoolt? De Pascal ass ganz no, mee du hues de Passé composé, de Perfekt falsch gemaach. Hues du haut Ah, d'Gisèle, ah, Gisèle huet awer e Feeler gemaach. Ah, dat ass e, e. Hues du, dat ass nach ëmmer keen, deen et richteg geschriwwen huet, dat kann net sinn. Hues du haut e schéint Bild gemoolt? Voilà, ech schécken Iech d'Äntwert. An Dir musst och nach de Fragezeichen dobäi setzen. Vergiesst de Fragezeichen net, war eng Fro. Hues du haut e schéint Bild gemoolt? Voilà. Numero 5, Jo, Mary, kanns en eng Kéier widderhuelen, wann ech glift? Madina, du bass super. Merci Madina, du bass och super. Nummer 5, Jo, wee wëll Den 5 eng Kéier, Hien huet den Exercice net ausgefëllt. Mary, du hues bal kee Feeler, mee du hues Exercice falsch geschriwwen a beim gefëllt do feelt den Trema. Hien huet den Exercice net ausge. Ausgefëllt. Hien huet den Exercice net ausgefëllt. De Philibert freet, Firwat ass et gemoolt mat zwéin O an net gemoolt mat engem O? Well den O laang ass an et sinn zwee Konsonanten hannendrun. Dofir molen an dann gemoolt. Kuck Philibert, wou war dat? Molen, dat ass een O, ee Vokal. An et ass just ee Konsonant hannendrun, da maache mer keng Verduebelung. Wann awer elo zwee Konsonante kommen, wéi gemoolt, lt, da musse mer den o verduebelen, fir dass ee gesäit, dass e laang ass. Sou, dat ass keng einfach Reegel, ech weess. Dat hutt Der super gemaach. Wat ass dat doten da? Ah, dat ass dat. D'Léisung, jo. Gëschter hunn ech e Glas Cola gedronk. Gëschter sinn ech an der Trap gefall. Ech hunn haut kee Schokola giess. Hues du haut e schéint Bild gemoolt? Hien huet den Exercice net ausgefëllt. Madina, sidd Dir e Professer am INL? Madina, Ech sinn e Stagiaire. Kee richtege Professer. Sou, voilà, elo kommt ech emol erëm zeréck. A Madina, wou? Jo, beim INL an och an ech ginn och Coure fir Ville de Luxembourg, VDL, Gemeng Lëtzebuerg. Ech si bei deenen zwee. Voilà. Wat maacht Dir? Am Moment maachen ech e Videochat. Ok. De Beste, Bester, dee Beschten. Nee, do sinn nach vill anerer, déi si vill besser wéi ech. Well déi hunn och eng Webcam an domadder kann ee vill besser schaffen wéi just mam Handy. Mee egal, 41 Leit déi kucken, villmools Merci, super super. Madina, wéi heescht Dir? Ah, Dir kennt mech guer net. Ech mengen ëmmer d'Leit géinge mech kennen. Mäin Numm ass Jérôme. Mäin Numm ass Bond, James Bond. Nee, mäin Numm ass Jérôme Lulling. Voilà. Du bass super duper. Merci, merci. Sou, wéivill Auer? Et ass schonn eng hallef Stonn, wou mer am gaange sinn. Super. Da wollt ech Iech haut eppes Flottes weisen nach. Dir kennt vläicht den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. An den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch, deen huet haut en Tweet gemaach, wou se Reklamm maache fir mäi Videochat. Wéi! Villmools Merci! Medina, wat maacht Dir an der Quarantän? Madina, Ech maachen e Videochat op Youtube, kascht näischt. Voilà, da kucke mer eis dat un. Dat ass en Tweet vum Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Kennt der schonn de Youtube Channel vum Jérôme Lulling? Pardon, do ass de Link. Hie bitt den Ament och live Video Chats un. Yeah! Voilà, ech sinn och op Youtube. An do maachen se Reklamm fir eise Videochat. An hei riets, do, do gesitt der den Chat. An hei uewen Top Chat Replay. Wann der do drop klickt, da kënnt der astellen, ob der den Text wëllt nach eng Kéier liesen, wann der de Clip nach eng Kéier kuckt. Also hei uewe riets, dat ass wichteg, do muss een dat uklicken. Voilà, dat war eng kleng Reklamm. Villmools Merci, Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Wat hunn ech als nächst? Ah, als nächst, dat si wichteg Linken. Gi mer eng Kéier zeréck. Maja, mir hunn nach e bëssen Zäit an dono weisen ech Iech dann nach déi wichteg Linken an da war et dat schonn erëm nees fir haut. Voilà, wat schreift Madina all Dag um wéi vill Auer? Um 20 Auer. Mee et ass net ëmmer dee selwechten Niveau, wann ech gleeft. Da wollt ech Iech elo nach froen, kënnt Der mer dat wann ech gleeft erantippen, Wat hutt Dir haut gemaach? Wat hutt Dir haut gemaach? Also alles am Passé composé. Au revoir Madina. Firwat aner Professeren am INL maachen net Online-Coursen, seet den Alexandre. Dat kënnt an et sinn och schonn Initiativen do. Déi Leit, déi schaffe mat Microsoft Teams, mat Zoom, mat Webroom, Skype, Facetime, also ech sinn net deen eenzegen, he? An och falls aner Enseignanten dat hei kucken, nee, si sinn net vill, jo, et ass eng schwéier Situatioun fir eis alleguer. Katja, ech sinn an den Naturata gaang, an den. Haut hunn ech e bësse geschafft. Mary, Katja, ech hunn eppes gekacht an ech hu geschafft. Als Däitschen ouni Kenntnisser vu Lëtzebuergesch kënnt Dir ganz gutt gefollegt ginn. Super! Merci! Merci Daniel! Daniel Berlin, Schéine Bonjour op Berlin. Ech hunn vum Home Office geschafft. Jo, oder ech hunn mat Home Office geschafft. Ech si mat den Hënn spadséiere gaang. Ech hunn Ech sinn akafe gaang, Michèle. Ech sinn akafe gaang. Ech si moies fréi opgestan, hu Kaffi gedronk, duerno gekacht an d'Haus gebotzt. Bah toll, hela, excellent! Alexandre freet, Wat ass Naturata? Katja, Kanns du dem Alexandre soen, wat Naturata ass? De Ricardo, Ech hu vun doheem geschafft mam PC. Mam PC. Madina, Ech war akafe gaang. Hey, super! Um 13 Auer hunn ech eng Pizza giess. Mary, A wat hues de gedronk bei der Pizza? Ech si gelaf. Ech si gelaf, Sarah, net ech hu gelaf. Dat ass eng Beweegung. An de Philibert schreift, Wéi du dir virstelle kanns, oh dat ass sou séier, hunn ech haut net vill gemaach. Ech hu mat e puer Frënn telefonéiert. Ech hunn och u menger u menger Masteraarbecht u menger Masteraarbecht e bësse geschafft, jo. Andrea, Ech hu gekacht. D'Chiara schreift, Ech hu mat menge Frënn geschwat. Geschwat kritt just een A. Alexandre, Ech hu ech hu kritt dat Ah, also ech hu gesot kritt, they told me, ech hu gesot kritt, datt ech am Chômage technique 80 Prozent vu menger Zäit bleiwe muss. They told me, ils m'ont dit. Ass eng gutt Nouvelle. Wat schreift d'Mardina? Coupe de Schampes, Mardina, nee, bleif doheem. Ech hunn duerch d'Fënster gekuckt. Net duerch, Katja, duerch d'Fënster. Esou. Duerch d'Fënster gekuckt. Ech si mat mengem Mann gefuer. Ok. Mat der Pizza hunn ech Waasser gedronk, Mary. Waasser mat zwéin A, tiptop. Ech hunn de ganze Moien Hausaufgabe gemaach, schreift d'Terry. Michèle schreift, Et muss ee ganz séier tippen ouni Feeler ze maachen. Dat ass net einfach. Dat ass den Trick, dat ass den Challenge. Dat ass A zwee zwee, dat ass net A eent. Moien, wéi geet et? Eent, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs, Méinden, Dënschde, Mëttwoch. Hei ass schonn Action. Mee dat ass net schlëmm, wann der e Feeler schreift, dat ass dach egal. Also ech sinn do fir ze hëllefen an ech maache jo och Feeler, dat ass jo net elo esou en Drama. Et ass jo keen Examen, et ass keen Test. Den Alexandre, Ech hunn zwee aner Videochatte mam Jérôme gekuckt. Katja, Ech hu mat menger Frëndin geschwat oder telefonéiert. Madina, Ech hu mäi Sproochentest gepackt! Bravo, du bass Lëtzebuerger oder Lëtzebuergerin! Hellal, Um 8 Auer hunn ech iech op Youtube gesinn. Daniel, Ech hunn zënter hallwer zwou geschafft. Ech gi Lëtzebuergerin. Felicitatioun! Ech hunn en Debat op rtl gelauschtert, Katja. Gelauschtert. Héieren, dat ass just I heard. Gelauschtert, I listened, j'ai, j'ai, j'ai écouté. C'est pas la même chose que j'ai entendu. Moïse schreift, Ech sinn haut um 7 Auer opgestan. Fir d'éischt hunn ech d'Kaffimaschinn opgemaach an dunn hunn ech Kaffi gedronk. Also opgemaach, hues ok. Den Alexandre freet mech, Gëtt et de Sproochentest per Skype? Perfekt Iddi! Ech mengen net. Ech hu mat menge Meedercher geléiert. Sera, Ech hu mat mat menge Meedercher geléiert. Madina, Du bass super! Merci Madina. Chiara, Um 8 Auer hunn ech Applaus fir Doktere gemaach. Au! Dat hunn ech verpasst. Jo, Risenapplaus un d'Dokteren, d'Infirmieren, d'Krankeschwësteren, d'Leit, déi an der Apdikt schaffen. Ech war haut och an d'Apdikt gaangen. Si loosse just nach 3 Leit eran, da muss ee virun der Dier waarden mat engem Plastik fir um Comptoir, um Guichet. Also et ass ganz dramatesch. Ech hat och e Problem mat mengem Auto, d'Batterie war eidel. Madina, ech hu mat mengem Mann gestridden. Jo, ech wëll eng Iech froen fir de Sproochentest. Melraf, jo, ech maache kee Sproochentest, ha. Do muss de den INLL kontaktéieren, inll.lu. An Dir kënnt och en Online-Sproochentest probéieren, dat ass e Beispill. Na, mär kënnen eng Kéier iwwer de Sproochentest schwätzen. Flott Thema, effektiv. Jo, et ass net esou einfach. Ech hunn dech, ech hunn dech um 8 Auer gelauschtert, net ech hunn dir um 8 Auer gelauschtert. Jo, wat wollt ech soen? Jo, meng Autosbatterie war futti an de Garage Binsfeld vu Schëffleng huet mar eng nei Batterie installéiert. Villmools Merci Garage Binsfeld. Madina, si schwätze mega séier. Ech kann och ganz lues schwätzen. Alexandre, firwat huet et INLL geheescht an net INL? Well INL deen Numm ass scho besat. The domain name was already taken. C'est navigation quelque chose du Luxembourg. Too bad. Dann ass et Institut national des langues Luxembourg wahrscheinlech, jo. Um INL Sproochentest. Sproochentest ass e flott Thema, probéier also definitiv, schwätz mer eng Kéier do driwwer. Ech sinn um, ech stinn um 7 Auer op, ech ginn um 8 Auer am Bett geschlof. Amadou, Nee, ech sinn um 7 Auer opgestan an ech ginn um 8 Auer schlofen. Du gees jo eréischt, dat ass nach keng Vergaangenheet. Ok, hunn ech nach eppes vergiess? Wat wollt ech iech nach soen? Jo, wann dobaussen e Proff ass, en Enseignant oder iergendeen, deen eis wëll hëllefen, ech fannen d'Iddi vum Videochat wierklech flott. Méchs du dat all Dag, Philibert? Jo, all Dag um 8 Auer. Déi aner kënnen dat och maachen. Et ass einfach, op Youtube mellt iech un an da funktionéiert et. Dat wier flott, wa mer e puer Videochatten hätten, ee fir Leit, déi engleschsproocheg schwätzen oder franséischsproocheg. All méiglech Chatte kéint een do opmaachen, och verschidden Niveauen, A1, A2, a virun allem verschidden Auerzäiten. Deen ee mécht moies, mëttes, vläicht esouguer eng Videochat-Hotline. Da kënne mer vu moies bis owes Lëtzebuergesch léieren an och nuets. Also YouTuber United, all zesummen. A fir déi wou net eens gi mat YouTube an all dem Geschier, där kënnt eis awer hëllefen. Schéckt einfach är Exercicer un d'YouTuber an dann är Methoden an da kënne mer dat hei online mat deenen aneren testen. Beschwätzen. Oder ech setzen se mat Learning Apps op exercice.lu. Mir mussen zesummenhalen. Ok? Déi wou net mat YouTube wëlle schaffen, dat ass och ok. Ech weess et ginn aner Siten. Mee Haaptsaach et geschitt eppes. Ok? Also net nëmme fir d'Lëtzebuergescht, och fir aner Sproochen an aner Disziplinnen. Voilà. Bon, ech war frou mat dëser Lektioun. Merci. Alexandre, et soll net iwwerdriwwe gi mat nuets. Hues du nach aner Saache wëlles nuets? Gees du nuets spadséieren oder wéi? Ech hunn e Problem, mir, mech, dir, dech. Ah Batol, ech schreiwe mer dat op. Och eng gutt Iddi. Den Dativ ass souwisou immens schwéier. Ech wollt Iech elo zum Schluss nach eppes weisen. Ee Momentchen, ech muss den Déngen erëm umaachen, d'Tafel. Jo, dat gesitt Der hei. Dat si wichteg Linken. Also bonjour.lu, dat ass meng Internetsäit, exercice.lu an och Duzen an Dierze, Chiara. Moies, ech deet mer leed, ech muss elo schaffen, ech sinn am Bus, ech muss zum Kierchbierg op Stengefort fortfueren. Moies, villmools Merci fir deng Aarbecht, all Respekt. Ech hu Problemer mat op an um an esou weider Katja, Merci, och eng gutt Iddi. Daniel, Gëtt et e Videochat muer um 8 Auer? Selbstverständlech! Ech versichen all Dag een ze maachen, ëmmer um 8 Auer. Also nach eng Kéier, Gär geschitt Sarah, bonjour.lu, exercice.lu oder op quizlet.com, do fannt der och ganz vill lëtzebuergesch Exercicer. Dann den LOD souwisou, dat hëlleft ëmmer. Hei ass meng Kontaktadress, luxdico at gmail. Dot com Äddi Moïse, bis geschwënn. Madina, ech hunn alles Problem. Gitt dir Privatkueren? Nee Madina, ech gi keng Privatkueren, mee kontaktéiert mech, ech schécken äech e Link fir Leit déi Privatkuere ginn, och mat Skype an esou weider. Dir fannt mech och op facebook.lu slash lulling. Voilà, an dat war et da fir haut. 50 Minutten! Wow, 41 Leit! Genial! Also, nach eng Kéier, muer ass e Videochat, ass nees e Videochat um 8 Auer. Hoffentlech, hein, wa mäi Wifi geet a wa mäin iPhone nach geet an esou weider um 8 Auer. A muer ass Niveau A2 eent plus A, nee, A, nee, Niveau A1 2 plus Niveau A2. Oh, lo ginn ech hei ganz duercherneen. Wat schreifs du? Kanns du d'Lektioun iwwer d'Prepositioune maachen, wann ech gleef? Dëse Punkt ass wierklech schwéier, fannen ech, seet de Philibert. Effektiv. Muer musse mer 45 Leit sinn, fir e Rekord ze maachen. Merci, Alexandre. Muer och? Ja, ja, ja. Ganz gutt Aarbecht. Ech konnt haut erëm vill léieren. Merci, Daniel. D'Katja, Jo, jo, ech maachen dat mat de Prepositiounen. Dat ass. Nee, wat huet d'Katja huet eppes aneschters gefrot. Mee ech maachen, ech kucken dat eng Kéier no, ech maachen dat och. Dat war genial, super, merci Sarah. Philibert schwätzt ganz gutt. Jo, vläicht ass de Philibert e Proff, ech weess et net. Also moi ass jo Niveau A.2 an Niveau A2 eent. Also vu Méindes bis Donneschdes schaffen ech mam Buch, mam offizielle Buch, schwätzt Dir Lëtzebuergesch. Freides, Samschdes, Sonndes, do sinn ech méi fräi, do kann ech maachen wat ech wëll. E Rekord schloen oder maachen? E Rekord briechen, to break, briser ass besser. Madina, gutt Nuecht. Jo, dir Léif alleguerten, villmools Merci fir d'Nokucken. Dir kënnt déi Clip nach eng Kéier widderhuelen oder 100 mol. Madina, du bass mega sympathesch. Super, merci. Merci Jérôme, bis muer. Alvaro, Fatia, villmools Merci. Bass du dat Fatia wat um INL ass, bei mär am Cours? Merci Äddi, au revoir Pascal, keep going, you're the best, don't know how to say that actually, du bass dee Beschten. Ah, dat, pass mol op, do kommen der elo nach vill méi, déi si vill besser wéi ech. Au revoir, also gutt Nuecht, bis muer, schlooft gutt. Vill Gléck an der Quarantän, jo. Fanger wäschen, Gesiit net upaken, Mask undoen, Händschen undoen, Brëll undoen, doheem bleiwen. De Lëtzebuerger seet jo, mir wëlle bleiwe wat mer sinn. An um Zenter, um Site vum Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch hunn ech gelies, mir solle bleiwe wou mir sinn. Ass dat net genial? Mir solle bleiwe wou mir sinn. Doheem. Merci Katja. Allez, gutt Nuecht, bis moar hein. Ciao ciao. Au revoir.